Ya Allah, panjangkanlah umur bagi semua orang yang melihat video ini. Sembuhkanlah penyakit orang yang subscribe dan angkatlah penyakitnya. Luaskanlah rezeki bagi setiap orang yang like dan share video ini. Semoga setiap doa dan kebaikan yang kita niatkan menjadi berkah bagi kita semua. Amin. Iya, nggak dapat. Satu lingkungan orang itu ya. Iya, alami airnya. Yuk pulang kita.